بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دريق أقوم من مفهوم وهذا كافاني كتاب التوحيد باب الدعاء إلى شهادة لا إله إلا الله. لا إله إلا الله من كلمة هيكيوما ميستكون الجوالهم جواها كنعجم باب. بابو كشرح أو من كون إما فهم ميد واحدة كون نقطة كي بابو مؤلف الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله جنة فوا آياتا ده حديث کے ده حديث النجى مهم فائدة تكابه قط. بابو مؤلف رحمه الله جنة فواني سورة يوسف كساتيك أبان آية فرتمان أي قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إفوغا دينج النوافوني ده حديث أي فرتمي آية ما نقول دنوادان مي كوري قاول مي آية كشارة حديث شارة اسمان كيا فإنما مي بابو هيمني مسألة كابه وتم واحد كار كوري إسديا بابو کا بیان کو فوری آیتا ده حدیث اور مہندام کلی مکنے مسألہ بڑا فاہم کرے ہم بگن ترجمہ کیا دی فاول مسألہ کا دمتا قل هذه سبيلي ادعو الى الله کلک فان دالواش می تیمن کلک فان سیدھا وگم وا تدمگے اے اللہ سبحانہ و تعالی تدمگے ادعو الى الله اللہ سبحانہ و تعالی مگا تیمن کلک فان دعوت دبني على بصيرة أنا ومن اتبعني. مغوغ علما مدوغا يعني كي إسلامي رسالة الله سبحانه وتعالى باوال بشريعة فريهما علم يقين كما يقول لي تمن كديغ فانا تبابي ميهم. وسبحان الله وما أنا من المشركين أدي الله سبحانه وتعالى استغفر وانت تمن كديغ فانا شلو كرا ميهم بترين بودا نغنم می آیت مراد کے بابو کا گنا افونی اللہ سبحانہ وتعالی مگا دعوت دے مگا کا میتانگا بیان کرا ہوتی میں ای اکلا مگا دے دعوت کی توحید دے دعوت ادی شرک مستق میں کی با کر مد دے دعوت دین مؤلف رحمه الله گنا افن عبد بن عباس رضی اللہ عنہما کی بان روایت ای معاذ بن جبل اللہ تعالی عنہ یمن فنو میں کیفان حدیث کروی انک تأتی قوم من اهل الكتاب كالك فانتي وداغنوني أهل الكتابين قوم غاتش بهي يهودين نصارانج قوم غاتش فليكن أول ما تدعو إليهم شهادة أن لا إله إلا الله الشهادة أن لا إله إلا الله وفي رواية إلى أن يوحد الله. إما فرتما إما هنا دعوة دوا كمكم وكذفان هدواش الله سبحانه وتعالى إكوانتكم إما هنا قوالو رواية جاسوة إلى أن يوحد الله الله إكوانتكم فرتمانا كذفان إما هنا قوالو باش. ميتانغس بابو كم حديث جنا فيني الله إكوانتكم ميستكون قوالو مواها حديث كبيان كرافاتي توحيد كلمة قوالو مواها كنعم بابو حديث جنا فين. فإنهم أطاعوك لذلك إكمل جميعهم كذفان كيمن تربجيا إبهي إمهم الله سبحانه وتعالى إكوانتكم قبولكم إسلام دين إبامهم بديجكم قوانما فأعلمهم إبامهم أنقوا دباش أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. الله سبحانه وتعالى إبامهم مجكم ريكا دوال فسنماد فرض كربك. فإنهم أطاعوك لذلك إبامهم إكم وكذفان كيمن تربجنما إبهي فرض فسنماد قائم كفكم قوانما فأعلمهم إبامهن أنقوا دباش أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. الله سبحانه وتعالى إبامهن مجة زكاة فرض كربان فواكن أي إبامهن مسندين أتو النجي فقيرون الدبي حقه قطوغي. فإنهم أطاعوك لذلك إكمو إبامهن كذلك فانا كيمن تربجيا فإياك وكرائم أموالهم دين زكاة نجوم إبامهن أقبض
molu emme molu mudatakun zakat negum kalek faanu ekkiba wada gannash aguman dennevi mudaluge tin darajeke emme agubodu muda adi medu fantiyege muda adi dash darajage muda ekterin zakat nagan damiha hamayekeni mihi gatu kunne me agubodu mudatan negum ei aniya em vima ekamun rakkatir wada muda nangawashe medumenuge mudaluk zakat wattaqi da'watal madlum adi aniya limfa mehaga duaya tiba birwati wash egmane ki e duayin tiba jihdan sumpa kamukamadu tiba rakkatir wash fa innahu laysa bainaha wa bain allahi hijab ehni e duaya allah subhanahu wa ta'ala demeduga hijab enwe horahe enwe egmane ki aniya limfa mehaga dua allah subhanahu wa ta'ala ijabu kurumuga awsawadi gannawan mi riwayat ki bukhari muslim riwayat hama bukhari muslim faraplo riwayat fa ehen hadith den gen sawani ei سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر قدوه رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربي خيبر هنقرأ ما قدوه لا أعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ما دنت من كليفان هنقرأ ما قديد دباني الله سبحانه وتعالى دك اللوبوا الله سبحانه وتعالى إله رسوله صلى الله عليه وسلم دك اللوبوا ميه كشادي emihe gedeke allah emihe deke lobe wadi gannawa ade ilahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam emihe deke lobe wada gannawa mihe gare yaftahu allah ala yadayhi emihe ga qiyadatu emihe ga appulu macchen allah subhanahu wa ta'ala khaybar fatah ko devane fabata an-nasu yadukuna laylatahum den erega mistakun re kuri e didaga ummiduga egiteren kum beflogo ummidu korum di e dida e befloga has libene kama ekama ibefun edi wadagen tibbe ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam farapulun e heki e shahada e mi heki allah subhanahu wa ta'ala adi ekalanga rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi deke lobe wadagannawa mi heka kashwarwanet fabata an-nas yadukuna laylatahum ayyuhum yu'taha kaakatto edida libeni ei befun ummide ki falamma asbahu anaddu hendun wima ghadaw ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam emi rasulullah sallallahu alaihi wasallam arihan aye كلهم يرجون أن يعطاها هريها بيكل وشتنا بداعين هريها بيكل وميدا كيس إديدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقولون أميها كليبم فقال أين علي بن أبي طالب هذا يشكر في كباه علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقيل هو يشتكي عينيه دين كيفان الدنونه كيفان كلولوك آلاس كم فلكا أن يواهك قال فأرسلوا إليه دين بدالوني إندوكا كيفان كاريه ميه غس بايهوس كيفان حاضر كرن جنونه فأتي به كيفان حاضر كري فبصق في عينيه كيفان كدلو فل رسول الله صلى الله عليه وسلم كل فل جسبي ودعا له أدي كيفان هيدو أكربي فبرأك أن لم يكن به وجع دين هندوك هم وقتوا كيفان دلو فل شفاء لبي إبس كان بايك كرين نفدين فسيهج فأعطاه الراية دين ديده كيفانو علي كيفان دبيه فقال انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم دين كيفان حديث كربي اميهونගේ මෑදාන කලේක ෆානු හමජීගේ මනක අවසර අනුගනේ හමජීගේ විෂ්ණුන් තිරිකමා කො ෆාබ වඩා ගන්නවාෂ ثم ادعهم الى الاسلام دين اسلام دينن එබෑමෙහුන දාවහ දෙවාෂ මිතාංග මුල්ලිෆ් රහිමහුල්ලාහ මේ හදීස් ගන්නා ෆෝනේ මි නුක්තාගේ ඒ ඉස්ලාම් දීනන් එබෑමෙහුන දාවහ දෙවාෂ අලගොන් මෙන් කුරීගේ ෆිලාල්තක බයන් කො ෆාන කොබාතෝ ඉස්ලාම් දීන දාවහ දෙමක මුරාද ඒ Allah subhanahu wa ta'ala ekkawanta kurmai shiru kurum mistakun dur kurmak da'wat dinun ei islam ga hagigi da'wat ke ei rasul be kalun ege macchen Allah subhanahu wa ta'ala bawale bi da'wat ke wa ka go men sharaha ga wan kiya wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi Allah ta'ala adibamhun khabar debwashe Allah subhanahu wa ta'ala haqqu ga ibamhun kuranje kantatta ka behegotu min haqqi Allah ta'ala fi fa wallahi fa Allah gandi vidalo me لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم تباغ فراتون الله سبحانه وتعالى ميها تدمو دكيوم تباغ رج جمالك برس هيكم بوده ميس بخاري مسلم روايات مي ده حديثاي كورين استدي آي اي كتاب التوحيد الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله جنوافا اتشسكي افو دين جنوافني مسات اغون من مي دوست مي هدا كوري مي آيتا ده حديثك شرحك افو شيء ودارون فيه مسائل اجمانه كي بابوغا ميگنن آيتا ده حديثك اغمن لبه فائداتك بهت الاولى ام فرطه مسلك بيان كرافوني ان الدعوه الى الله طريق من اتبع
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maga tabawi mihunge da'wataki magaki Allah subhanahu wa ta'ala maga da'wat dinu rasuluna tabawi mihunge magu ei Allah subhanahu wa ta'ala maga da'wat dinu kei ayatu ka bayan kora foni timan kalege faana tabawi mihunge magaki Allah subhanahu wa ta'ala da'wat dinu em rasul be konna tabawumge mihunge magaki Allah ge maga mistakonna gowalun kan ei tauhid mistakonna gowalun هذه شرك مستقم كباكل. الثانية ديوانا مسألة التنبيه على الإخلاص لأن كثيرا لو دعا إلى الحق فهو يدعو إلى نفسه. هم إخلاص تركما ميتانغا خاصة سمالكم فاها كريفة أي قرآن الله سبحانه وتعالى آيات بيان كرفني أدعو إلى الله سبحانه وتعالى ما قام مستقم نقواله بإجماع كي فهرج ميهك كان هيو نصيحة الديفان ده الله جدينا ميهك قوالفان تيماغ أمي نفسك معنى كي تيماغ نفسه تيماغ هوري غوتان إهم ميهون لمبو متكا تيماغ قبول كور عقيدة إهم ميهون لبوا قبول كور متكا هيك تيماغ أمي نفسه مي إدومين ويدانه إكمكو أستو حقيقي دعوتك الله سبحانه وتعالى كلمة فلو ماتير كور متكا إيلامو كماغ قوالمو نيين أي إنك نيتك بانجين إهم أي ميتانغ فاه كوري فنوكتان إخلاص تري كمايكو الله مگا گوالے کم گوان چینے میہ کو اللہ کے دین گوال فانے اے نگیتوگا دین عزت تیرے کور اخلاص تیرے کم نتی بس لان كثيرا لو دعا الى الحق فهو يدعو الى نفسه يعني ميستكم ترے ور گنے میو حقو کے مگا دعوت دی فانے کم اے نگے نفس دیوے دعوت گوتوگا اے نگے می اخلاص تیرے کم اللہ تک نتی بس میہ کو ہے مگا کم میہ گوال فان. الثالثه تمنا مسئلہ أن البصيرة من الفرائض. البصيرة معنى كي يقين علمك كما كان به يقين علمك ميهك إنجي إنغمك إنك لولف فين فدا ميهك كم إنجي إنك لولن إتش فينوني منجي فدا إفدين الله سبحانه وتعالى كون تكما إكلانج شريعتك ما توري كما إكانك يقين علمكم إنجي إنغمكين البصيرة أي من الفرائض فرائض من فرض وترجي همين كمك إجمانا كي أقول من إسلام دين وكم كان قبول كرنجين يقين وكمتش أقول من فين إتشك أقول من يقين وفدين أقول من الله سبحانه وتعالى دبوا فوا إمها خبرتك أقول من جين يقين كرا إدرجة ديام إجمانا كي أي فريه مسلم كباني أي كم مسلم كوس قبول كرنجين درجة أي شكو كوجنوان إبليس إتشكا ديترك. الرابعة من دلائل حسن التوحيد أنه تنزيه الله تعالى عن المسبة. مي توحيدك معكم دليل أي توحيدك معكم ماتيركم دليل أي توحيدك سوبن الله سبحانه وتعالى إمها عاب صفتكم هستاهر وانتكوربه أو مكوري دنوا فاني شرك الله نسبة كرمكين وت الله سبحانه وتعالى إهم فراتين علىكم كباوري كرمكي إكلانge حقونوا اسم فله نم فله نوت صفة فله إكلانge نسبة كرمكي إكلانge بونه بدو بهك أي الله سبحانه وتعالى إهم فرات باري كرم أي شروع كرم أي إكلانge حقونوا صفة إكلانge صفة كرم أي الله في إهم فرات علىكم كرم إجماعه كي إنه قبول كره الله هيك إهم فرات باري كرم جه نوني الله سبحانه وتعالى هم يكن علىكم كوجن نوفده එහෙම සිව වලක මුගාවස් ඉස්ම් වලක මුගාවස් අද අලුකමක මුගාවස් ශිර්කුක කොම්මේ අමල කීවස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලායකව ගන්නවා කමක ඒ ඉලාහු සිව කරු ඒ ඉලාහු උනි ෆරාතක මුග දෙකුම් එහෙම ඒ ගීති කොලකි තෞහීද් එහෙම තෞහීදුක මෑක්කමුග දලීලක ඒ තෞහීදකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හුස්තාහිර වන්ත කුරා අමලකේ මිහාගේ හිතුක තෞහීදුක සිව අරගෙන් ෆිකම ගවානම ඒන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හුරියා උනි සිවතකම් හුස්තාහිර मी फरातकम कबूल कुरान एकम शुरू कुराकम गुआन में एक माने की एने की अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनी सिफे निस्बे कुरान एहम मी आयतुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान कुरा फोनी मुअल्लिफ रहिमहुल्लाह मितनु हगियतुगा मी फादा नंगो फोनी व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुश्रिकीन अदि अल्लाह सुब्हानहु व तआला हुस्ताहिर वंते शुरू कुरा में मेतरे तिमन करे हम रेवडा नुगन्नो ए मेतनु देह को देनी शिरकु एई अल्लाह निस्बे कुरे उनी सिफेक එහෙමම එකලංග හුස්තාහිර වන්තේ බයන් කරාම තිමන් කලේග ෆානු එකලංග හුස්තාහිර වන්ත කුර්ම ඉදිකොල කමක තිමන් කේ ෆානු
wade nugannawana timan kayfanage shiruku ramihunge teremwa mihe nune kalang hustahirwanta ehma shiruku kurun ei hustahirwanta kurma idikol sifeke metan dehakot ehma ein dehakotini tawhiduge maakwa matiri kan ei Allah subhanahu wa ta'ala hustahirwanta kura sifekam gawat al khamisa fassara masaleki anna min qubh ash-shirki kaunahu masabbatan lillah emita ganaka sarihakam bayan kurabi shirkuge nubakan ege hadimudu darukan dehekod de kameke ei Allah sub shirukaki Allah subhanahu wa ta'ala uni sife nisbek kurum eila dima bune badu baheke ei shirku kurun ei ekalange haggunu wa sife ge ila sife kurani as-sadisa hawana masalek wa hiya min ahammiha emme muhim masalata otere himen emasalem ib'adul muslimi 'anil mushrikin li alla yasira minhum walau lam yushrik muslimun mushrikun ge kiban durwa rakkatirun muslimun mushrikun kiban durwa rakkatirun ei li alla yasira minhum mushrikun ge tereng ebame numattaka egmane ki mushrikun ge muslimun ge uluma guluntakai emen adakalataka mehuriya kamek emen faakura dostage uriya acche wanjeni mushrikun na tafaatu ge babaik adi diriyole mujtamautakkamu gavies muslimun gos mushrikun ge terega gebigen emihunna ekwe mix wegen ehen ulun ei islam din warbod manakurakam egeso algon menge aqidaya algon menge islami shi'artaka burungara miha dini beerfusha eterfushuge dini wantakan kenigen gos emihunge tere mihun wade emihunge mihekkam ga wegen hingadana kamattaka ehme ibadul muslimi anil mushrikin mushrikun na muslimun durukurun ayatu gati wama ana minal mushrikin timan kalefan shirukur amihun tir wade nugannom li alla yasira minhum emihunge tereng numattaka mushrikunge tereng numattaka den ufaidan suwalen ena shiruku nukuranya rangalennu ehme anekka itur nukta genessafani ma mitaga itur bahis pole genessawani walau lam yushrik ena shiruku nukuriyas shiruku kura mihunna akena ulogenwa shiruku kura mujtama terege mihunna ekulawagen emihunge terege emihunge kantattaka guli lamehigen ule mihekkam ga wegenwa negman muslim wanjeni waki usul teken hifata bekwan egman ki ghair muslimun na hudda muamalatan nukura shekenu madina rasul sallam mayane yahudina muamala kura fure names ekefanu umme ekefanu usul ta i waki kandadake khud yahudi mis qabul kore yahudin khud qabul kore timanna menge usul ta ka ekefanu usul ta khilaf em ei war nurakkat dirke mageto ghair muslim ki terega egota guli lamehegen diriyolu makki as-sabi'a habwara masaleki kaunu at-tauhid awwal wajib tauhid ei emme furtama wajibuka ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam muaz bin hadis kore falyakun awwal ma tad'u ilayhim shahadatu an la ilaha illa allah emme furtaman emina dawde kamekkam gaddawashe allah subhanahu wa ta'ala ekkawanta em furtaman egenje kamake ilmu gaterin emme furtam egenje kamake allah ge ekkawanta al-imam bukhari rahimahullah kayfan sahihuga amala bahuga kurin ilmu mugenen jehekam ga babu gennawafa furtama ay gennawafa ni fa'lam annahu la ilaha illa allah ay fa'lam annahu la ilaha illa allah fahe kadegfan dene wada gannaware allah menui hagguwegen alokon ve ilaha gunwa ei ilmu geteren emme furtama egenje ilmu allah ge kawonta ei egenje chigi furtama natima egenje ni allah ge kawonta effoga den wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat den kadegfana iman bi mu'min takunnai mu'min firihen takunnai mu'min angen takunna faafun say dannawash ema faafun say dennun ei amalek ege kuriga engenje echki allah ge kawantaka ilmu ge terin furtama na miha engenje kamaki allah subhanahu wa taala ge kawantaka ege saw miha ge niyek sahha wegen dani den huri amaluta qabul umattak kaunu tauhid awwal wajibin أن دوانا أول مسألة كفاها كرافان أن يبدأ به قبل كل شيء حتى الصلاة إما فرتمان فرنجين اتشكي توحيدك نماذج كريمس توحيد اسكرن جينك أي نماذج واه كأكوريجس بيان كراف توحيدوا التاسع نوانا مسألة أن معنى أن يوحد الله معنى شهادة أن لا إله إلا الله أن يوحد الله الله إكوان تكرمه ekayfan hadis kore basulog muradaki la ilaha illa allah ge murad an yuwahhidu allah allah ekkawan to kuran bana boga mane ki la ilaha illa allah e kaliman dehe ko de murad al ashira diwana masalek
أن الإنسان قد يكون من أهل الكتاب وهو لا يعرفها أو يعرفها ولا يعمل بها إنسان بدان فارق أهل الكتاب ميهم كتير مسهن مس ميهن توحيد نيجدان لا إله إلا الله مراد نيجدان نوني أو يعرفها نوت مراد نيجدان ولا يعمل بها نوت أدي إن عمل نكفان إنغنس إما إكيفان حديث كربي كذلك فانتي وداعرون أهل الكتاب قوم كميهم قال تشميهن توحيد دعوة دباش إكيبه إمن شروع كرا بيكم قبيم إما أهل الكتاب إميهن توحيد كمان إقطكي نيجو أنا إقطكي إنهم كم قابيس إمن عمل نكر إهم فيما أهل الكتاب النبي صلى الله سبحانه وتعالى كريم فوني هوري رسول بيكلون دعوة كي هم الله إكوان تكا هوري رسول بيكلون قوالة بيه قوالة إيه نامس إبامهن شروع كوري إقطكي إبامهن إنجي بيكوستي بدان आदि अनेब्बे की अनेक गोते की नेगुं कम गासिदान एम ए एकशी के वक्त الحادية عشر 11 مسألة को बयान करा फने التنبيه على التعليم بالتدريج इल्म उगन्ना दिरुमुगा एम्मे मुहिम्म कंतत्तकं अहम मी अहम्मियत कं दिएगे मी दर्जे कफ़ो दर्जे का इल्म उगन्ना दिरुमुगा मुहिम्म का फहुं हम अहम्मियत को आग वकी नुक्ता का फा करा फेबे ए इल्म के तेरे एम्मे फुर्तमान मी हा दस्कुरन जेनी usul taw ge tere usul ta ilmu gongen njeheni miha ilmi gotun usul ta dasnu ko e maganu kanta dasnu ko farai masala ka miha wadijje kam gawanama ene war fasehan magole gen dan adi emme furtama kanta emme muhimmu kanta e tauhid effo ga den namadu effo ge stande rukun to wa ke bayan kodde em bima kiyewun ilmu gonmo ga sebe tartibe hama jehunu ha ech kiyam farage miha magfur den jehunu ha taagun jehunu ha mihe lifa engech belimene tikiyam farafiya mene duwasin gadan em ilmu hodumuga samaluan je nokta ei ilmu hodeni tartib ko emme muhimmu kanta emme furtaman daskoggen ege usul ta daskoggen den daswan eh noniyamu miha magfurati gen gadan miha ko gos figo ga mekin khilaf takiyam farafiya ilmu renge khilafa takiyam farafiya ene ka wanuwa nenge ulen goten nege kame kuriga ikhtilafu hedun saubutaka ei kiwegen to ehuriyachi kiwima adi bodati digu tafsil fatta kiyomuga badaluga emme furtamanna me mukhtasar kodi usulta kiyawagen den ek macca den huriyachi tafsil korum diyama mihage ilmi bina ragol tartibakun reveni ehnnuniya bar fasehan mihage buddhi nota sikundi ilmi gotun ragol masegate nukura emme furtamanna gos bodati fattakken farafiyam esam fere miha magufuraidan ei adin amme furtaman en alanje ilmi bingalen naala efada shakkutaka shubhataka mihun di faradutaka ahura chikem farafiyam enege sekundi ga echi hallu kuran goten hona ane kane kolum balaruga ilmu warin e darajaga fetta liwwa foni emme aadaage furtaman ilma wanna mihunaka no emima komme masale nuhunnane emme furtaman ilma wanna mihunna visne wara tafsil kofe ilmu rege vishnu hunnani mi fek mi hisab anner kiya mi heka me ibara mi hisab bunen fudene me hisabati du kollaruga kiya mi heka negene hagigatuga ilmu riya ilu bi murad negone me den wan gote kiye hisam ferigen ege murad nuba ko vistene etche mi heka etche ge khabar libfa netuma bure etche ge khabar nuba ko libun e manurakka ka etche nuba ko vishnu manurakka etche gwa kene libfa netuma bure ei mulen hen gote kene etche gabul kuri me hisam ferige miya magufur digan dan ilma kiwes waki tartibakon hasil kurwech usul magan usul ta mukhtasarat effo den tafsir ta kiyawan fashani erum miha ilmi gotun hardanawan ennuniyam miha warfasehan magufur digan gadan baar malumat gena hurikam gawene me sechi tartib ko beenun kura kannege bay far fenna me ane mama kiwagen algomenna hama fenna bay shakhsiyat bes masale mihak aadaage mihak maselen mihak kare aamu mihak ahala fiyamu miha me hadanje goten negi ene kare nikumegen danji dan bafar timan amalu kuram ikon gotekakkan negi ei aamu ko mihun me mihaka suwal mikulon ena hadanje gote balambe den ena misaka aamu mihebwima ene ki university ek no temstan kiwafuri ilmi gotun eha bor qabil mihen num wima ene masala huriha khilaf taka dalil taka huriha achita kem farima ene asu bodu undagula ketiwan ene benuwani ene ge nisbatun eti koranje go ramala gote bunadini mene hisam fude khilafun otiya khilafu ekkum bunalima hisabun ene fuden
ඉතුරුන් එන සුවාල් කුරා කොම් වඤ්ඤන තේනගේ ඉල්මි ගොතුන් කියවා කුජ්ජ කොම් වඤ්ඤා කොන් දරජේ කුජ්ජ කොන් යසම් ෆිරගේ නේ ඉතුරු තෆ්සීලාත් දෙවේ මෙන්නුක්තා කි ඉල්මු උංගෙන මොග ඒ තරුති බයි වර මුහිම් වෙච්චක එෆෝ දෙන් අනක ගෙන්නවා ෆෝනි අල් බදාඅතු බිල් අහම් ෆල් අහම් අනකාම සම එනුක්තා අගම කුන්දන්නේ මුහිම් මොකන්තක ෆුර්තම ඉස්කන්දිනු එම් මුහිම් මොකමක කොබත් තෞහීද එම් මුහිම් මොකක් එම් ෆුර්තමන දක්කන් ජේ වාහක මිස්තකොන්න බයන් කොද්දෙන් ජේනි මිහුන් අකීදා වාක අගම නමාදු වාහ දක්කනි රෝදෙහි පාරේ කියනි එකම් ෆුර්තමකම කි රෝ නමාදු එන කුරන් ජෙහෙකන් එනේ විස්නාදිරුන් ඒ ෆුර්තම නුක්තක් ඉලාහෙගේ මතිවරිකම ඉලාහ මිහුන් අලුවති වංජේ මින්වරා ඉලාහගේ හැබතා මතිවරිකම ඉලාහ දෙවි නියමත් එක මිහුරියාච්ච මිහාගේ හිතබ්වදේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එක්කවන්තක කබූල්කො ඉලාහ තිවන්න හුරියා තසර්රුෆාතක හුරියා අරකාත කියමන්තරි කුරන් ජෙහෙකමක විෂ්ණු ඈම දෙන් එනේ නමාදු කුරවෙන් ඒගේ කුරීගා මිහු කර නමාදු ගා දෙක්කසයම එනක එක නුකුර එනේ කිවේ කුර්ආන් අල්ලාහ් ගාෆනි ව ඉන්නහා ලකබීරතුන් ඉල්ලා අලල් ඛාෂියින් නමාදු ඒ අල්ලාහ් බිරවති වා ඛුෂුඅතරි වා බයක නෝනි වර බුරකමක ඒ නමාදු කුරමකි බුරකම එකම ඒ නමාදු කුරණි කියවෙගෙන් අල්ලාහ් එන හිතු ගන්න බිරවතිකමක සෝබම් ඒ නමාදු කුරණි ඒ බිරවතිකමකි මේ අකීදා එහෙමත් එම්මෙ ෆුර්තමන්න මීහා සාබිත් කොද්දේ බින්ගලකි තෞහීද් අකීදා හර්දනා වෙජ්ජකම ගානම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ එක්කවන්තක කබූලක ශිරුකුගේ මහගන්ත නෆියක ඉලාහ මීහා ඉඛලාස් තෙර වෙජ්ජකම ගානම දෙන් ඒ අකීදාගේ මච්ච බිනාවා එහෙනෙන් අමරත දායිමත් දෙමිහුන්නානේ එන්නෝනියම් දෙතිරේක නමාත් කො ෆුට්ටාලා ඒගොත මීහා ඔලම් භාෂා එම්විම එම්මෙ ෆුර්තම කන්තක එම් ෆුර්තම ඉස්කන් දිනුන් ඒ තෞහීද් අදි දෙන් හදීස් කුරබණි මේ ඉස්ලාම් දෙ රුකුන් තක උතරෙම්ස් දෙන් එම් මුහිම කන්ත ඒ නමාත් දෙන් එෆෝග දෙන් මුහිම කන්ත ඒ zakat ඒගොත රුකුන් තක වෙසේ මුහිම කන්ත තවාකේ බයන් කොට හත්තා වෙසේ රුකුන් තකම ඒගේ තෙරේක සෙබුරි කංක එක්කම කරනකම ඉස්කුරේ එම්විමා මේ හුරිහා ඉල්මක් ගාසෝ මිගොත ඉස්කන්දෙන් ජෙන් කි උංගනේ උංගනු මොගාවස් මීහුන්න කියා දිරු මොගාවස් එම්මෙ මුහිම්ම කන්තත්තන් එම්මෙ ෆර්තමාන ඉස්කන්දීගෙන් එයා බෙහෙගොතුම් වාහ දක්කානි එයි අස්සුග හිකුමෙත්තරිකමායක දාවත් දිනුමුගේ රසූල් බේකලුගේ මන්හජ උසූලකි එයි කුරින් දන්නේ ෆදම් බයිකාල වාහකත හුනන බයිමෙන් ගාක් දෙකීවා ඒදි ෆිතුනේක වාක් තිබේ අඩොස්සාවන ඔගම කුරේ ගදිස් කිරුවා රසූල් සල්ලම් මරුගා මේ එකේ පාන හදිස් කුරේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ මච්චව අලතකුංග හග්ගකි අනකේ බෑමෙහුන් අල්ලාහ් ශිරූකු නොකෝ තෞහීද් කායම් කොෆිකම් ගානම ඉලාහි බෑමෙහුන් කොද්දබාන කමකි අල්ලා යුඅذිබහුම් එබෑමෙහුන් අසාබුන දෙව දැන් සුවාල කුර අෆලා උබෂිරින් නාස් මිස්තකො නෙවා කියාන් නුදෙන් ඉතිමන ඒවා කියා දෙන හදිස් කොලා තු බෂිරුම් ෆයිත්තකි ඒවා ක මිස්තකොන කියානු දේශේරුම් මීහුන් ඒක මච්ච බරෝසාවේ අමල කුරුන් දු කොල්ලපාන ඒක මිස්නු නුබෑකො ඇසන් එහෙම ඒ හගීගත එහෙන්නම සේක විෂ්ණු නුබෑකොන් නගාෆියා මීහා ඉසම් ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් කියන්නේ නිමුනි එවිස්කම කුරා කරනු ජෙන් ඒනගේ විෂ්ණු නුබෑකො විශ්නා එහෙම විමා ඒ හගීග එහෙන්නම සෙල්මේ ගොතුම් බයෙන් ඉල්ම මිතාංග බාබුග ෆාහකු ෆාන ඒරුග බයෙන් ඉල්ම හොන්නානේ බයෙන් හාලත්තෝගා බයෙන් මීහුන්ග ෆරාත ෆෝර කොන්නු දීෆාටන් ජේචි ඒ ෆෝර කොත් දිනුමුග ඒනේ මස්ලහත ෆෑදා නැතිම අම එමිහෙන් අනෙක්කයි ෆෑදාව හාලතුග එමිහෙන් ඒති බොන දෙන ඒයගේ සොබු නුබෑ මිස්තකුණ නුවිස්නේවර වාහක එමිහුන් ගාතුක දෙක්කුමුජ්ජම් ඒති වෙගෙන් දානේ එමිහුන්න බොඩ ෆිතුනේ ඒගේ සොබුන් එමිහුන්න ෆෑදා නුන් කුරානි ඒ හගීගත එක්කම ගාවියස් ඒගේ සොබුන් එමිහුන්න කුරානි ඉතුරු ගෙල්ලුමේ ඉල්මුගේ මුරාද එන්නු මෙහුන්න ගෙල්ලුම් කරමුක් දෙන් තේරවන මස්සලේ ෆාහ කුරාෆනි මස්රිෆු සකා සකා බෙහුමුගේ සකාතුක බෙහෙණි වෙරින් ඉතරෙන් බයග්ගේ වාහක මිදා බයන් කුරාෆ ඒ ෆගීරුන් වාහක අවු මුදෙන්නෙන් හදිසි ශරහාග ෆගීරුන් වාහක එකනි බයන් කුරාෆනි එයි එම්මෙ මුහිම්මු බෑකම් ගවාති අදි ෆගීරුන් නෙබුනේ ෆේගෙතර මිස්කීනු වන්නකම වාහක සවුම් දන්නවා ෆාන් ෆගීරුනා මිස්කීනු නෙබුනේ ෆියා මේ දරජයේ දෙබයි ෆගීරුන් දරජ තංකොල ෆගීරුකම් ගදවාන මිස්කීනුගේ දරජේ වර තංකොල රගලවාන ෆගීරුනා ඉබ්ලස්චන ලිබෙන අමකො බලාවිය මිස්කීනුගේ කොම්මස්ටි ලිබේ එකමක ලිබේචක නුෆුදේබ එකම කමේකෙන ෆගීරුනේ බුනේ ෆියා ඒගෙතර මිස්කීනු වන්නාන අදි මිස්කීනුනේ බුනේ ෆියා අමේකෙනි ෆගීරු මිස්කීනුස් ෆගීරුස් ඒගෙතර වන්නාන ෆගීරුනා මිස්කීනුනේ බුනේ ෆියා මේ ide දරජයේ දෙබයි අවු ඉස්ලාම ඊමාන්කම ගවාත කිපද zakat behumuga abbayge wahaka me abbayge wahaka qur'an ka bayan kuraf ei terenge muhimmu bai faqir wahaka mitanga rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawafe الرابعة عشر سادة مسألة كشف العالم الشبهة عن المتعلم
ilmu ongene mihage kibaen ilmu ongene mihayen arafane olume ungannade miha saaf kodden jehenek ei misalaka algon miwahaka bunima mine minuktaga olumen arafane kaman hiwanna eten jehen saaf kodde ei kurin algon denne fadan eti nubakon ene visningen dan algon bunachek nubakon ene visnun ei agiyetuga ehen algon ewaga nubunumස් marangalo ne nubakol visnubar එහෙම මිහක බුණාච්චක ඔළුමෙන් අරාෆානකම විශ්නේකම වන්න ඒක කුරියගේ ඔළුම ජේන සාෆ් කොද්දේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් මුආස් ගෆාන ෆොනෝමස් ඒක එෆාන සාෆ් කොද්දේ විකිනෙක දවද කන්ත කුරිය ගෙන්දවන් එම්විම ඒ ඉල්ම උගන්නාදේ මිහායක් ලාසිම් වෙගෙන් වාකමෙක් ආම්මුගේ තෙරේක මිසාලක මේ අල්ගොන්මෙගේ මජ්ලිස් එකේ ආමු මජ්ලිස් ඒ අල්ගොන්මෙගේ තෙරේක තිබ්බාන ඉල්මිය කොතුන් තංකොල මතී දරජා බැෆුන්ස් තිබ්බාන hama warang aada befulun tibban tafa daraja befulun tibban emejege mane ki misaga me degree level ga nota e daraja ga kiwa ilmi kulahekkum ko anama ekudinna visnyan tankol mati daraja kam wah dekkiyas ammo ko ekudinge level hama wan evwarwan emejam tankol ilmi gotun mati bahuru ekum wah dekkiyas ekudine edi visnidan ekam ammo ko mihun tere dakka wah ke ekudinna emihuna kan visnena war tilakon nubuniyak mihen kam me bunani ehen nuni olumen arafan ehme je olumen arafan kom bele masale vejjam ilmore ko e jehene emiheka saaf koddiva fonuwan saaf kodden jehene olumen arakala masale vejjikam gawanama bay faran olumen araka neengi dane ekam astuhage tu algon men swaha korwe bay kala wahagatan algon men bunima hama algon men ein me naganekam beleve murad bay be fon manangawa visne koy විෂ්ණුන් එබේෆ්ලෝගෙන් විදාලෙම ආගමන සෙගනි එහෙම මෙසේති විෂ්ණිදාන එකම අලගොන්මගේ සිකුණ්ඩීක එහෙම විෂ්ණේනකම එංගිෆෙන්නේ ඒ කිවෙන්තු ඒ අලගොන්මගේ මිවාහ දක්කා බහුරෝයා ඉල්මි උසූල් තක මිච්චින් ඒ වරන් ආදාගේ වාහකතන් ඒ එච්චි එංගේනකම ආගමන හි කරන එහෙම විම බයි ෆාරන් වර එක නුක්තත ආගමන ස්වාහ කර ෆෙබ්‍රුවරි මේ බයි බේෆ්ලුන් එම්මෙ රංගලගේ මවුලුමාත් නුෆෝරා බහුරේ දැන් කොම්ම ගොතක වාහ දෙක්කේ සම එකංග හුන්නාන කවුනස් කබූල් කොෙන්නමස් කියවාදේ මිහකුන් සමාලුවන් ජේ නුක්තායක මේ ඉල්ම් ඔලුන් අරාෆානකම් බෙලවේ නුක්තායකම් ගවනම එච් සාෆ් කරු අදි ඉල්ම් උගනේ බේෆුලුන්ගස් මසූලියතෙන් ඒ ඔලුමෙන් අරාෆිකම ගවනම එච් සාෆ් කොල් ඔලුමෙන් අරාෆියා මෙච් ඔලුවා ඔලුන් ගොත නුබෑන්ද හම ෆහම් වෙස් බේෆුලක වාහදක එච් සාෆ් කොෆ සිකුණි රක්කා කරුන් ඒ ඉල්ම් උගනේ මිහාගේ ස්වරබොඩ zimmai al-khamisata ashar fanaran masalakum go bayan kurafoni annahyu an kara'imil amwal zakat negumuga mihunge agubodati mudatakun hamekene zakat negumu rakka terumuga wak as-sadis ashar ittiqa da'wat al-mazlum aniya lifa mehage du'ain rakka terimu egmane kobat mihege du'ain algona rakka teriweni mihege du'ay kofan ekamu nukta ki algona mihege aniyawari vejjiyamu evati du'an rakka ter nuifa ei ena du'a ko fiyama algon salamatan nuwan ehe mitanga murada ke astu aniyayen algon men je rakka tere ei aniyayen rakka terima dem mihe ko algon mache du'a kurias ene ke du'a ei algon ko falatu aniyali fa mihe ke maqama ganun ene hurik ehem enen algon aniyay ko fiyam ifada halatek ga e du'ayen jehidan sumpa kama ko musibata ko rakka terun ei evves bawatek aniyayen evves mihe kan algon men ko genwan ei aniya libe halatu ene kora du'a algon men ege sabun norakala ka kurmatla jehidan ane kamita muhim nukta ek balla sharui gotum Allah subhanahu wa taala wajib kurwa fawa islam din rukune zakat e zakat negumuga ves miha ga agubod modalun hamekeni zak e ayena jeeban nagachenu dawlatu baytul mal nagach ekamuko e dawlatu baytul mal zakat nagaruga ves mihege modalun hamekeni emme koditi emme rangalu vechi nagafikam gawana eves aniyakam bayan koro emme jadi koba ehen kantat islam dinuge rukunen ada kurmattaka mihe gatun atleve etchek dawlatuko baytul mal atleve iruga ein hamekene miha mudatakun emme agborit mudata emme kolli dagol etchi negima eves aniyakma bar den kobato ehin kantatten adi emme ehalatugas angawani ei aniyak as-sabi'at ashar satarwana masalakum bayan kuraf al-ikhbaru bi annaha la tuhjab edua Allah subhanahu wa ta'ala hadratuka hijab manaki mana edviska hurahen edua ekanwe ebiskala hurahen edua ekanwe manaki edua Allah subhanahu wa ta'ala ijab kurban edua Allah subhanahu wa ta'ala ijab kurban ei algon men kuri game bayan ko fane ko ba ka ijab kuro manaki
du'a algum dene du'aen Allah subhanahu wa ta'ala ijaba devwane ijaba devuma du'aen ijaba kurevuma ai dekamek kuri itfaha kufan ei du'aen ijaba devuma ki komme du'a bes Allah ta'ala ijaba devwane e du'a assawadi gamwane e du'a kama dekala kommes goten nimma devwane e gote ki ena edun kame duniyage devun e wane ki me du'a ijaba kurevi ane gote ki enen e du'a ge sabun duniyen hori musibatun rakkateri kod devu ei ijaba devve ilah du'a nune am ukhra hayatu ge hokome e nettaka devun e min kommes e gotun Allah subhanahu wa ta'ala du'a ijaba devwan e gote ge du'a sida ene edun gote devun ane gote ki migitene kommes e gote ge du'a ma dekalange kanda kuravun ehma du'a yang ijaba devuma du'a ijaba kuravuma ei dekam komme mihe ukura komme du'a Allah ijaba no kuravwa faane ane ke ena ede kamen edun gote faharega duniyamati no fanida ekama ke du'a yang Allah ijaba devwan ukhra hayatu ge nune duniyega musibatun kommes kamakun enenge asal Allah subhanahu wa ta'ala dakwa anema ei faha kollen be nukta ei du'a yang ijaba devuma ud'uni astajib lakum timangilah du'a kor timangilah du'a ek ijaba devwa hushime ei e du'a yang Allah subhanahu wa ta'ala itene kommes egote nimma devwa الثامنة عشر أشار وأنا مسألة بيان كرافون من أدلة التوحيد ما جرى على سيد المرسلين وسادات الأولياء من المشقة والجوع والوباء توحيدك دليل توتريغا إذا إماكم تريغا أدي دليل توحيد ميستكون غوالن جيكم هيكي توتريغا همين كم أي رسولك صاحب صلى الله عليه وسلم أدي وسادات الأولياء أدي إمها ولي ما متوري تقوى أهلورين මේ මගුග හේද කුෆාවා එබේෆුන් ලිවඩාගෙන් ෆාවා උඳගූතකයි බඬුහා හුනුකමයි වබාතකයි එබේෆුන් කෙත්තරි වඩක් එහුරියා කෙත්තරිකම කොංකම කට්ටකත් තෞහීදට් අල්ලාහගේ එක්කවන්තකම ගෝවාලිය මිස්තම එබේෆුන් අදාවැත්තරි එකම ඒ තෞහීද කායම් කරව මට්ටක එබේෆුන් එහුරියා තක්ලීෆෙන් උෆුල්ලම දෙයකොදෙනි එයි එම්මෙ මුහිම් මත්වරි අමරුක එන්නුනි අහබර තක්ලීෆෙන් යාම දුෆුලා ගනුජේ التاسعة عشر نوار وانا مسلكم بيان كرافه لا اعطينا الرايه عالم من اعلام النبوه نبيكمගේ එක එෆානුගේ නබීකමගේ අලාමත් උත්තරේ ගිහිමෙන් එකමක එක හදිස් කරේ බස්වල කිමෙන් කලේෆාන් දිද දෙවවානි එමිහෙක මේ දිද දෙවවානි මිහෙක සිෆතක එමිහෙක අප්පුල මච්චන් මේ خيبر ෆතහවගෙන් දානකම خبر කුරින් එක දෙෆාන් දෙවමුන් එයි එක එෆානක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆොන වේ රසූලකන් දෙහෙකොත් දෙකමක එයි ෆහුමානකමන් ගයිබු خبر ගයිබු خبر එක එෆාන එගිවඩා ගන්නවාන් කුන් මේ එගිවඩා ගතුන් දෙහෙකොත් දෙනි එක එෆානගේ ගයිබු එගිවඩ ගන්නවා කලකු ෆනුල්ලාහ් රසූලක් එහනුනේ බස් ඉන්සානක ගයිබු එංගිගෙන් නොවේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගයිබු තරෙන් රසූල් බේකොන්න සෙන් ගොඩා ගන්නවානේ ගයිබු තරෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එංගේ කමෙක් එහනුනේ ගයිබුගේ බස් කමෙක් එකලාංගේ එන් එබස් ෆරාතක අංගවා දෙවා ෆෙනුවේ al-20 විහි වන මස්සත් تفله في عينيه عالم من اعلامها ايضا එක එෆානු අලීගේ ෆානුගේ දෙලෝෆුල එක්කුළු ජෙස්සෙවුන් එයිවස් එක එෆාන නබීකමුගේ හෙකිත උතරෙන් වහෙක්කෙක් ඒ මීහගේ ඩොලම් මීහ කුළු ජාග මීහගේ ෂිෆා මිලිබෙන අගොන ජෙහික්ස් ෂිෆා දෙවුන් එක එෆානුගේ කුළුෆුල ඒ ખાસ ખુસූසියතින් ඒ කුලවේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆොනුගේ රසූලකම්ගේ හෙක්කෙන් ඒගේ සවුන් ඒ අලීගේ ෆානුගේ දෙලෝෆුල ෂිෆාලි الحادث والعشرون 21 مسألة فضيلة علي رضي الله عنه علي غفانوගේ මහකමා මතරිකම ගවහක් الثانية والعشرون 22 مسألة فضل الصحابة في دوكهم تلك الليلة وشغلهم عن بشارة الفتح الصحابة كلهم معكم مهدرن ده كود أي الصحابة كلهم إريجا مشغول وإبيفلون ويشنو ما فكر هوري ما دماغ إديد اللي بيني كاكتويا أدي ما دما نصراي فتحها أميد كإبيفلون واحد كم جندي أقول منهم ريغندو هيدا كورن لبيجام أقول منهم هبوا واحد كمجلا دنيا ويكن تكيك جنون إبيفلون أميد تنوري فتحها أقولي فا أدي الله سبحانه وتعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبلون إديد اللي بمن أميد كمين ده كودين إبيفلون كمكما ما تريكم جواك الثالثة والعشرون تيبسون مسألة الإيمان بالقدر لحصولها لمن لم يسعى ومنعها عمن سعى قضاء قدر إيمان ممكن نكتاس متاعك فاه كرافان شيء وإيه كما كامد كمين حاصل كرمتك مي أولي ميها كفارق نولبي إكمين حاصل كرم نولي ميها كسرچ لبيدانك إيه متاعك عليك فان وادي نقولنا وهندون هيلا جنك ميكا يفان عليه كش دين هم بيفلون هم إكلا
dida hoduma ummeeduga etana hinga wadagen ehenne Allah subhanahu wa devvi kombe bulak ali gifana daraji devvi ehma qada qadara imamun ei migotabis kama hinga fanak faharage kama ulebeka nulibi adi ehin gotakum sem parataka libidan mitanga nukta fa qurafa الرابع والعشرون من سويس نمس والأدب في قوله على رسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم بس على رسلك أي كيفانو أدب وريكن ده كده كم كمان كي هم جيجين أبصر عنو غني مي مادان ترى فابا ودا كنا واش أدب دس كده الخامسة والعشرون الدعوة الإسلام قبل القتال فانسيس نمسلكم فان قرافاني إسلام دين الدعوة دين جهنكن قتل هنغورا وكرم فشوم كوري أي أديش كربي مي مادان فابا ودا كن ثم أدوهم من الإسلام دين إمينو إسلام دين الدعوة دباش إفوق الله سبحانه وتعالى حقه كورنجة كنت تكيا دباش إفوق دين هنغورام فت نهم هنغورام أجي كورين إسلامي دعوة دين جهنكم نهديسون بديه كت هم أنه مشروع السادسة والعشرون سبي سنة مسلكي أنه مشروع لمن دعوا قبل ذلك وقوتلوا إسلام دين هنقرأ فشو مكورين إسلام دين قوالون إيه كورين إسلام دين الدعوة دبي إسلام دينوغا أميهون أديكلو هنقرأ ما كوريفا بايكابس هم إكمك نرميتا فاهم كورني خيبر كهورنا كي كورين إسلامي دعوة أسبب إسلام دين دعوة دفاع بي أدي مسلمنا تفاعت مناسبة هنقرأ مش كفاتي بي إكما أنك كام سما هنقرأ مكورم كوريغا لا إله إلا الله ميقوال بني مثلا ده كودني كورين إدعوة أسا بايكابس أدي إدعوة إنكار كوكين هنقرأ مكفا بايكا دينهم فارق هنقرأ مكوريس هم فرتا هنقرأ مكورم كورين إدعوة دينون أي مشروعية دينوغا وإكما كن ده كودني كورين دعوة دي فجأة كم لازم إنه إيه رسول الله بوري باي قبيلة تكى يقول بني المصطلق وانها ميهون كيفان بوري إنزار مي ندفع هنقولام فتوى إيه كورين إنزار كورين دعوة دفع فوتيما إيه كورين دفع فوجام كم فارو دينون لازم إنه إيه كم كورين دعوة دفع فوتس ديون فار دينون أي شريعة أنغوا في كم شريعة ترى هيمنة كم هذيسو ده كود أي مي يهودي نكى إسلام دعوة كورين فوراف تيبه كم كوس كيفان ميتانغ أنغوا نيميونا إسلام دعوة دفع شانغورام كوري السابعة والعشرون هتاوي سني الدعوة بالحكمة لقوله أخبرهم بما يجب حكمة مچن إسلام دعوة دينو أي كم حديث كربي أخبرهم بما يجب إبامهم كرنجة كنتتن إبامهم نكليفان كيا دبوا شانغورام كوري يهم دعوة حكمة وستو بكيفان بينهم كرب أي بس بيكا هنغورام كون هذا نوانه كي وجن كا هنغورام كروني نيجي كوبان كمسألة كي نيجي التاسع والعشرون ثواب من اهتدى على يديه رجل واحد ميهج أمتش مانك ميهج سبب ميهكن هداية لبجام سبوك مدوري ميهاج ماكا وماتريك مواه كينه لبين دارما يا سبب مواه كي حديث كروي كله فانونغ أقول ماتش ميهك الله سبحانه تدمج دكيون أي رج ملك بربس هيوكم بود ميهك فرات ميهك هداية لبون أي ورم ماتيوري كمك أي إكك كموجابيس ميهك حديث كروي ميهك ميهك كموجابيس ميهك هوري ماتيوري دارما يا سبب الثلاثون تيريس وناي الحلف على الفتيا فتوى دينمون اگمچن هوا كورون هدك اي الله غندي بونمه كليگفانو فرابپلو ميهක هدايت ليبون كليگفانا رجمل كبر سيو كمبوده ايمي اي حقيقتك فتوى اكيفان دبي علمي منفع علمي فائدہ اكيفان دبن එකන් ඔති එහෙන්ක ශරයි හුකුමෙන් බයන් කො දෙනකම හුවා කරබ්බා හදිස් කර එහෙන් බීමා فتوائن المورك دفار فتوى مچ هوا كورون اي هدكم එක මෙන් එපදේ කොද්ද هوا كف فتوى දෙවිදානක මේකන් ඔති මිහෙන්කන් هوا كف බුන විදානකන් එක එවාන මේ බස් පුලංග බදේ කොද්ද මිතා බල්ලවා මුඛ්තසර් කුරකට ෆොතෙන් මේ අලගොන් මිතාක බයන් කුරි එන් ආයත දෙ හදිස් එන්නො තකමකෝ මිතනක 30 මස්සල මේ ආයත හදිසුන් ඉමාම් මුහම්මද් ඉබ්න් අබ්දුල් වහාබ් රහිමහුල්ලාහ නංගවාෆ ඒ හැම එකනේ දෙක්කොන්නෙන්නෝ ಅದು ಎವ್ವರ ಇತರ ಬೆಲ್ಲೆ ಫಾದಾತ ಲಿಬೇನೆ ಹನವಸ್ ಇಲ್ಮೋರಿಂಗೆ ಇಲ್ಮುಗ ತನವಸ್ಕಮ ಎಬೆ ಫುಲುಂಗೆ ಇಲ್ಮುಗ ಫುನ್ನಾ ಬುಸ್ಕಂ ವರ ನಗಳ ದೇಹಕೊ ದೆಮೆ ಹದಿಸ್ತಕು ಮೇ ನಂಗವಾಫರಿ ಮೊರಾವತ ವರ ಸಾಫ್ಕೊ ತಿಲಕೊ ಅಳಗೊಮೆನಸ ಬುನಿ ಎಂಗೆ ಏತ ಎಬಕ್ ನೈವಾ ಎ ದರಜೆ ಬಯಾನ್ ಕೊರಬಾಫಾನಿ ಅನೆ ಕಮಿ ಕಿತಾಬ ತೌಹೀದ್ ಫೋತಕಿ ಹಮ ಆಮಕೊ ಮೀಹುನ್ನ ಮೀ ಶರಹ ಕೊದ್ದಿನಿ ವರ ಫಸಹ ಮಿಸ್ನೆ ದರಜಾಗೆ ಫೋತೆನ್ ಹಗಿಯತು
ميها سب أقول من مي باب من نموني دين أو بابكي تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله توحيد وتفسير أدي الله سبحانه وتعالى كون تكو هكيم كلمة تفسير نعم باب أي فسر باب إلى ذكر أن نفتح أقول من فشأن هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.